mangana ayo nigagenderete ase page ya kabere ye gazeti iga ya Taifa Leo. Page ne ya gatano bagatabana Raila is a victim of blackmail in Azimio, yani kiro muntu gagocha na komongentali kiro muntu agocha na machikaje Kalonzo Ochire gokora kubwatana no musikira Raila Odinga ubwatira obekira machikaje boigo mekanyangwa so baadhi ya abantu batakete running mate aso bomo bwa Azimio lo moja. At the same time abantu ngoteba baro musubati Charity Ngilu is fit. This is an argument. Na bagotaba musubati Charity Ngilu is fit kobe running mate musikira Raila Odinga. Number 1 asinge njaro musubati igenganeria tu third gender rule ngochire ko mubwenera abasubati bamwe Raila chikura. Number 2 bagotaba musubati not Charity Ngilu musubati Martha Karua is a debater. She's a debater. And then igale kurwa sansa moya Mount Kenya igaisa ko mochora bne running mates abantu ba Mount Kenya bako mochikura at the same time abasubati ba Mount Kenya ba mochikura akijoli no nyina ekyama gya Jubilee goro igokia tebetenga lazima a debut eru Mount Kenya naende talazima abe nyarebe gusinyarebe ndebwansi gicha aru Mount Kenya ase oroboti kwa rojegari umugabana Lake Nyanjuyo na Kuru alenge busana so kwa na mangana ayo na umusubati Sabina Shege abaru etoroboti urbaso mete asili bagali ekyama ya Jubilee lakini hamona ayo beji ya kabere ya se gazeti ya Taifa Leo roboti ndronga aba Kenya bange nigo bari kirijira ini cyabo na igana soroboti rolikire ase omonene ose omurai bwekyombekirigete nerete amangana yoboerani me ya Kenya CA Ezra Jiroba akuanira sokiri na goteba na kuru roboti urubuikira nuru kwenye bachakiri go chandaba Kenya sana ase keria kwenye bachakiri kubulinga ninkire nande babo chibokora elia kabere ase ngijisi michabo nkirikiri bono niga tebire ngatari bonsi babo chikwerikia kolende mbake bali bakorrekana batarali kijisi michabo gawote banga goikera omwali wiki asilimia 65 yani 50 mona sana asilimia ya Kenya kwenye bali kirikira ni chabo na bali bande bonsi bataraliki batare sergeant kirange gose na bako batesimi yabo *105 hash 106 hash 106 yes sorry elinde bemanye kusembali kiri kose namba chinde ngiri kitumegete olika Makanyantara chikorwa manganare ahiro golita se gazeti ya The Daily Nation at the front page oroboti yorugoro ya okoliki gwa chilaini bojia goetera asoko chikagwe keombegia Communication Authority of Kenya ni goro hiro golita se page ya The Daily Nation magega kabisa page yo moedio Ezra Chiloba ni garu etobora bwa sengane yuyo ko aba Kenya koliki chilaini konye ababugete nani gotoko ganda koliki chilaini bojia lakini garu ete nabo twalete press conference igoro asecho chia Communication Authority of Kenya agateba bantu mbali go chikweli kiboya yani ngere na subscribers go seba libo bwata chilaini koena kebuna chilaini chiabo nchikolete chiri kiri boronge onde bwensi ora chikotoka na nchiri kiri tari geti laini ya boronge fine ngera abe 30,000 agateba murobiri yugo gendrete ko chitariki 15 kolengana buna gwikira gateba kurwa se gazeti ya Taifa Leo ndwe oroboti rora se page ntangani ya gazeti ya The Daily Nation montegere no murigere riorenke garinka ya gazeti ya The Daily Nation ngane ero bolitoga abwo ne budget yabake gosomwa no muwaziri bw'ekibesa ga Kenya ukuria tani eyubono egendrete kugikirigwa nabo bwatari bumuzike William Ruto goseba bomo bwa Kenya kwanza abo bagoteba mekenyena budget yasometwe gegendrete ko kumizo mo Kenya kawaida na sijui kwa nini wanasema mo Kenya kawaida wao ni kina nani lakini wanasema egendete kumizo mo Kenya kawaida asengencho ebigo amagori yebinto bingencho gagenda komenta agati yabo amagori yendagira akijori asoroboti olena ekere ko inyoruga iga ekero to kurigereri ebinto nande nyendi abana inji bako inyora wanyore 2013 ekero ebili ya chete parliament. In fact ya ete tukuna Jubilee bakakinia koru 8% wika 16%. Ekera ba Kenya balirete sana ebinte bimbire chinsa mawa na sama kitaba ito sejireko ode kirasi mbiroro. Ruto iga deneta gateba nga
eserikali ya Jubilee nige korusia abananchi bango ikowetera samafuta elinde korera magenderero tari kuriere na sasa au pinzani egatema sana bakoragwa na nyanginyongo chinga kichiri amona abantu bande ase press conference bagatema korera sana kurende Ruto na on record gakwamiriria nga taxi yemen tekoru 8% ike 16%. Oike 16%. Right now Ruto gagotebana munago chigosoa igagotebana bili budget ya sometwe ngochiere kugenda gweta bunge gagotebaga aba gekigwa bunge abajumbe baye gwikabachi koye shoot down koyamiriria na kegoeta munakorosia serikali iga ni kuitrash ni kuitupilia mbali. At the same time aba bunge bali bako moko musiki William Ruto bakuragwa na babo Ndindi Nyoro igo bagotana chibesechi na babo Didmas Baraza actually Didmas Baraza is quoted saying ina chibesa serikali njaruete 31 billion chiarenge korwa gaya kwenda gwakana abantu bali barenge na oil marketers elinda maguta acha subsidized uno boya bako ba subsidized amaguta naro yes ake serikali yake ya maguta chibese ichi chikarusigwa na serikali chikabekwa asomorogerio BBI so bagenda komochia serikali na BBI asokometa kwa maguta ekina kigakogera abantu abange bakoboringa Ruto nindu makuwili ama vipi yani ama chinga kigeteiga kwanyora gotebanga twakorireke chinga kigetekeria manyete buna gekorire kwanyora gana bana nchi lakini chekire chinga kimwana siasa atasema kile kinachomfaa ndongere nare kuburi gabwa pauti budget korwase yao no iga mwa na tebe headline ya Daily Nation nge budget ya umise to mwana nchi ukabaita ono mwana nchi ukabaita no rubio no umieta yoroje uno anya taumbie tusokora torio kawaida haya wewe ndio kawaida okay basi kama hujaumia wewe sio kawaida ebechi akabere omotegereri ejinse mu kuruma bei ekiama gya ODM abantu nigo bagenderete gukerera mono asekeria ke gotebekananga ekiama gya ODM nigo kiana cheki na gyo kwa abantu ticket AMSAM abwa saba na inchi bacha kire kolera mono asekeri bagotebanga tikibakorera tibiyara rero kaningi ekiama gya ODM nigo kiwanjireria abantu gete na nene mono bali bare obora ikorwase ebarasa eri kwa mwanga ningo koewe ticket gose ningo otari ekoewa ase amangana yo asiasa epechi ya agata to yigazeti iga ya Taifa Leo okubagekana kwa beirororo go ase kiamagia ADP ekaro korigereri iga omotegereri okubagekana kwa beirororo ase kiamagia ADP eyenkobwatekananga omo oraibwe kiamekyo Moske Justin Muturi oyolwo igo mo speaker bwe National Assembly igo ajete komo koboko Moske Deputy President William Ruto asekeri abarai bande bekiameke bagotebanga mbakwane temangana aya naende bamurikeire omo officer omonene wibyama elinde kurigereria na kumumanyanga Muturi ni wachieto bwe katajidini kiama ya DB kendo kiarekani gakolento kungusana no konne sana jinga kejiga cha siasa no kunganya lakini no nyamba bo musalia mudaba kiri barenge bagendete kubwatana na deputy president ngade naro na waya bete ninga buni yabantu bagasoa ko kumingumika bado tayoro no ale lakini rende kiama nkyabwata machikaye mune kigia DP ekara bakora to musangerero kono gali Nairobi mbata betena ki mtonyo no gokora kubwatana ni baada ya gokora baada ya kura chikura chigwa kuriro ni bara chigokora kubwatana kono na bako ba question ni naki endeke gwachete kwa niaba ya chama gose gwachete aye anyway epeji akabereje gazeti ya The Daily Nation mwanchumo tegerari tukuligoro lyarenge Palm Sunday ya sabege ni be dini yege Catholic tukoria makendo Jumapili ya makendo kerabako yakora igoti ngumanya sokoro gusinanyare gototebia buronga sengenjo ngora siomiriare batirende makenya Palm Sunday ge gokorekana songo okochengera kero Yesu arenge gosoa Yerusalemu elitokoroka triumphant entry into Jerusalem lidia lineto mwana bwebunda bakarama to njera emori ebunda era ya mubole yetigere kwanza mwana bwebunda akaline tigere gochia Jerusalem eke kiabeta matuka make Yesu atarache kubambua somo salama
na kitoko tebera kego chama tukama keto tarache konyora Good Friday nalia itetu by the way ngimoko yeruka Good Friday moka ngomo yeruka Sad Friday I don't know maybe mekanya burabu no nyukwete keko geragare kuikirania go tori mwanya bana. But anyway, mekanya mimi this a request na bogo to kolera umugano. Umugano, when did these celebrations begin? Nani mugani edinde to 92 to manya megane ringo chere ya to sebya. Kule ni goro. Corona bagoronto. Igoro abantu mba betene mekendo kero kuligere gazeti ya The Daily Nation na bakora abantu na batarete para na matoye mekendo ne bitamba bakora wana baraive dini ya Katoliki go mwanchu motegereri. Ano into tuarenge gari kinse moje iranda no tuasereke tamangana makendo. Tanako tabisokoro ko charo simoje kansa. Ndora kura sepeji ntangani na boyo wika sepeji ya gadato ya kane egazeti ya Taifa Leo. Ase abana siasa ababuri gwe kobe ko murembe chinga kichiga chobo choli. Na mangana kwa ne tunu mwasika kanisa ya Katoliki Diocese ya Nyeri Anthony Muheria ekerale kora ekanisa chiri tukeri gora se Jumapili ya makendo chinsemo chiria achia Anyeri tukeri goro mangana agenderete ase chipeji chinde chia abosi ogaiga ase robot yoroiga rwa nomination ya ODM oyorengo mubwatani Ruto korwa ase sub county ya Burabu akoro kwa Patrick Osero ni wabwete ase ticket konyore ticket ya ODM kogenda koba okweruke bandere ODM korwa ase sub county ya Burabu na kenyoire nga Burabu no ka nomination chia koletu ase amangana ayobo bunge chinsemo chonsi gusiyengima ebatabete unga yetenene batire bachikukwandana oyo ndenare ngore kurukumu gwakiri kandi no ari ngekorwa UTM yekorekana egabwetu abwate chikura chiribubere na chimibere na sana sato na Patrick Osero akuruka Dr. Nyanduru Kambi Patrick Osero abwate chiribusano nemya yamo na 50. Asa gazeti ya The Daily Nation mwanchu motegereri page ya 5 narimo gatebekana no musike Uhuru Kenyatta nabwate tuwa gochia soro kongorwa Mount Kenya aiga sawe Mount Kenya niga gochia gokora egikaro nababwata libonsi ba Jubilee kolenda bono nigo ba mubolirie na kugocha utarachi gocha asociation cha Mount Kenya tori bagatura korobo chorio bwa muchujo elinde na intotora manyambara bibago chikuronerere birogo au kwetera sekeme kegia Jubilee eganga yo musike Uhuru Kenyatta kogenda soro kongorwa Mount Kenya no gochia koendos goseko cha kiboikera no chikampeni cho musike Raila Odinga asobo mabwazimio la umoja egi karonkere maganyagia korekana tegia sagana ekitwa roka sagana 3 abwono omo musike Uhuru Kenyatta aganyereire goche koendo chi campaign goseko chaki officially chi campaign cho musike Uhuru Raila Odinga asechi nsemo cha Mount Kenya lakini bono bamubolire na toye chingaki egento bakomubolire na toye chingaki na bara agenda gari asangi bwendo sirio monto maybe bona chikutantania achikutantania mbochorio bwa muchuju ngabakoro bochori kakogenda ari amanyete na nyarebe na bubachore tu elindo bakoraki bono baendo fully go Jubilee akora bochori na Kenya kwanza gekogerana na igwite nomination ingia kore tu ikimwa kwanire ga eba okora se chipati eba iwana inenga kera ebati na beko korogwaye ori tukoria yes lakini rende president nero babwate yemo Rivertex yalenga wakuzaji pamba wazidishe mazao company ya Rivertex yabange banyimanyite chinga kichiri yabwate timu yo wakumupira Rivertex Eldoret bado nero na nigo yaboliri abalimi bali bagenderete kulima bamba na mono chinsemo chia Eastern na boyo Western Kenya amente obolemia sengenchunga ligo lili atokire ligia na ende mbali uji gutwara michando kerwa ko ire bambe yiga ase factory yabo ne chibesamba bakonyora ase obwango aya nigali gukwanwa na omoteneri omone bwe company ya Rivertex okurukunga Thomas Kurgat ekero ali gukwanira abana inchi chinsemo chiria chia Eldoret ya mangana yo igara sepeji ya 5 yegazeti ya Taifa Leo ne gazeti ya The Daily Nation page ya 12 mwanchu motegereri obo tukibwa kali rubono nigo bwene kiri buna bantu bali barware to borwere bwa COVID-19 bakabwena bono nende nigo babwa to borwere bwa sukari in fact
abuna togo kwana abande nigo bagenderete komenyera mariogo y'oburuiro bwa sukari covid yareto gusukari osino bono likely there is a likelihood na covid ye babwena tenero yareta because a percentage yenene y'abantu babwena to buruire obo mbabo bwate initially mbabo bwate buruire bwa sukari lakini ekero banyoro buruire bwa covid bakabwena bono ba developed buruire bwa sukari ntumanye tinki kekenderete lakini abatukimba kenderete ngote bale namba kenderete no botuki elinde barwe information ile kamili kolende naende wizara yo bachanunja abete kotebana nainde bachakire ko eneki umubaro bw'abantu bachakire naende kwambukira gwo buruire bwa corona na kuko tabana mekenye buruire bwa corona na batu ko relax igambura abo bako era completely na bono China goteba bale naende bogenderete kono go shoot naro chino nyenju US bagoteba na bwachakire go chanaende igon we never know naende na bobora China in another new phase osangina abakenya naende twachakire go chandika NCC ina mapungufu gani mekenya?
ebicha yabo no erega iga nabo bakorete buya abana baiga na indi igo bagoteba ng'obogima bori bamenyerete mbobaretereti emechanda ase ogosoma egento ekenene nokwirwa nabo igo koigwera abaibori ase keri bagoteba ng'a baeterete amakongu lakini rende aye barigerereti bosio amang'ana nachi kogenda kuororoba ayini gara ase egaseti iga ya 10 ya egaseti ya taifa leo ebeji ya 10 egaseti ya taifa leo lakini rende oroboti ndori gaigarena beji ya 5 na 3 nomogaka professor oroboti ndori gaiga Urusi yalenga kufamia Ulaya rais wa Ukraine asema bono ese inere liagenderete Ukraine na Russia ya kite kujifamia yes bono omu president wensi ya Ukraine yegoitwa igagoteba ng'a mu president Vladimir Putin o Russia nigategete gusagana Boraya yons engima talinga Ukraine yokagire kagokora na Boraya ngoswale ejinde nkiarigeti that by the way nyori bwango igachindege ja Russia nchiarolekana jigoeta Sweden ekara Sweden nero yakwanete ng'angoso ere NATO akijoliro umuchakano bw'omusoso oyo nolinga chinsenjiri chiarenge asobo mu bwa USSR una jabe Estonia Ukraine ye amo na nechinde jabo Romania mo nechinde bono achajite chikabagekana jerenge Union of Soviet Social Republic yega tigara yoka na Ukraine yakagenda kando bono Ukraine yategete gosoa NATO neke ombekia yechinse kerike bugata majeshi asobwa mo jire 22 ekere ya moya chegigwe chikwenda chesoana ya assembly yes bono ekere Ukraine yatebete ngosoira se kiombekeri Russia kobanga Ukraine yegosoa Ukraine umete yalinge part of Russia ekobanga gosoa alia ochire konyora basania baya baraise goja guturwania se Ukraine yani Russia nebwato bobisa nechinse buna America nechinse chindi cha Buraya bono ko denga tika ko enda kuchabure na kobo inu musani o kagoja ka kobo musani o nkomanyaro bobisi bwana se ngito sinyaine rese goja kongita bono Russia igegote mako kongusa Ukraine te so aga ali se nginjo bali bagosuka bagoika Russia neche kwenyorre mechando so Russia is trying to defend itself kurwase obosagani burache kwa gwa kicheshi lakini ekero Ukraine yata banga tori independent bagasoa ko baita bono irinde tikato bake bano torrasa bago jakobera kone sigiye abuno echakerete tinko manyamba te anytime ngo tegerera chisegi chigendete kati ya Russia na Ukraine tinko manya does it mean to ikere ekerengo chinkwana chitakore kasi anymore dialogue tego koreka anymore because ekero kurigereria mu president Putin yakomochikorekana bwegeni register ajiricha cha nuclear matoros register chinyinge and by the way mekanyegina gekogera bagendera kurwana sengencho batete korana ngo advance rimono in terms of weapons kero gotegerera mu president of North Korea igagote bino ena America ngwanye mutagete segi ngwanye mutagete omorembe igombu yara kino ene segi mutagete igona libuya mono so barosirichi chinukiria ona banta babwato bumanyigo korochi birwanirero digo batagete gusaria abantu omorembe bwete lakini batagete gotema kuna na elirio ogo test chinyeni kurudike chumbi kwa ugose chiairi abantu barosi chinukiria bomb batete kora rute yemo bararo gichigo kolegas lakini bono muchando no linga bakoruta onyenja ine koruta America nerute Buraya nerute yani abasani ba Russia mbarute nabashani abasani ba America mbarute bonse bakoruta igo papi mane ngole chingu ne bagdense ya eli nyasara rute misairi ya yerende barabungi barako ayanya sa ya bwetons bono igo ansesi ya ikire odadi singote babalinga huenda segia gatatu yensengima echake entangani omwaka oyinyorede ya 1914 mpaka 1918 ya kabirega chaka 1939 mpaka 1945 wone ya gatatu ekorokananga oboningo Russia ya chakire nabura shikujigo chake se ya gatatu lakini seko bakwetera kiriberia jicho watashindwa kabisa dondo nera arena ninkyo wade koru gazeti ya The Daily Nation mwancho mutegera ni murigera lina akorera abo tudondoshe mekenya dondo njire kurwa sense meri ya ajebilat sotigiro goroga ya tega iga so yo ndabo to nsa so mosa kanyara bwe abo Benjamin Masawi se ko genda kujibilat abo no bwe to muiri kirasi gatoka
actually omongwano yo mwiga etugo bosoku amona e company getabwate deni yae asengi na biara mongwano yobero kuyebacha sana okuyebacha nangina biara mbasikaine sana eganyete gotebinga na biara ngeno monto gendererete sana kirenda ko enderera gwetera samadeni bono e company go yatumiete chinjira je teknolojia konyore namba yabairi nabasani baye asiki namba jiri yanyorete igatubokera ngina biara nikamwakere simu nikamutebia umwana uyo abwate deni yaito tana gotuakana ekero mumuro yachite kunga ngina biara ngo boriare akaebereri sana kumutebinga akiyo akamubacha bacha neno chibandu na bari kumbese mother in laws maite bobo ire sana leo bali na bantu maskani bobo ire sana akijwali yinje birate eya eyendere gaiga nataka kumanya umutegereri nkuru wa tamu kirevyali ase umungwana yomo efamilia ya asalegete kubwatekana no bolevi mungwana yoiga igatikete umusubatinka bere kagosoka ogenda ukikunywa lakini mekenye tikakorete chikuri chinde gaiga utake konya kwa tebanga kwa jiruzi gotenga no abugo utagete kongenaga tongaka mwaka tikankwane tindiko kwala lieta ayo no yo gakobweka ine takere mono oyo okonywa konyu ogokoroko nene ifamilia ya umusubati yo yakamonya kamotebi enjire yogosoka kwagenda gwacha gojema ambyo konyugweka kira lituko tindo chinga ni menyete go sininyu mire enyombe yetima itiko sine chinsagara na bintu binde binywomete ono ekero musacho yanga koigwa ai mugeteri tukeri makagenda akachikonyu kagocheke maambi komena mongino ene taraire njire bakumira na neja magete ke mugwate eroge komokoba gojaga bakumira na matafika niga bwakire buya bwakire no ngobwata makosa nayo koru mbono ngoja na mbono kale goja bono to hendenga ngotorore ngakino ene jimbe bachibukete pingolere chingoko bono amangana aya akareto mujando sana mumuro yagatema go koleta sarakasi tu eburukano gabo enyabantu bakamutebi karatu liya to ikaransa tunyagambe aina ragenderete ndo tunyora machigo lakini mekenye tikakorete chikuri lakini egekogera umuntu na muje jara maana ntomanya ngege ndakumbuni nkuboka naji kunwe amaru unyakongorera none ritukerimo ero bwari bubako korubo mwate biregaiga nerago kobumambi kujaka twaja konyora ngomera na more the bottom line is sokorona ngine lina naki amarua nkobunare chinyom mbuna bona ya bunare na rakolente ne nchirobe anya kubune nywomo omeke nyoko tebanga na rakubune ya ombiyere ase chikosoli page ya 19 gwike page ya maiga yiga city ya Taifa Leo na maitengelendo no yiga city ya Nation aina rararo motegereri na umurigereri umwancho yo turigererete gwetera stream ya Kiss FM abuno to gwikira omwerio ase amagazeti ngosto turi na inde studio B kugenda ukorente rumoro video omuminjo limi njeme kenye kubara shalom chele na mara njeme gaga ndiko mkuu TV ya Tobita nere professor Silvano Manyuru kegore 2022 nyasaye okay ayo aseritukoria rero